Limbador sumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Talaga nga impay-pay sugayam ni Dominic a pinarikap iti publiko daytoy a restaurant. Tagayat na ada tayo laang ti tao ita dito eh. Bili ba ka talaga kini Uncle Dominic, nanang? Griselda, Lisa, Didoy. Ha? Ni Uncle Dominic, isunday dyan, nanang. Sige, umay ka. Mapantay ti ayan na. Uncle, happy birthday! Dominic. Agyaman na kiti pa ng kablaw yung kanyak. O, alagtugaw kayo, tabangan tayo na. Nakasagana pa yan adagos, dagiti blowout mo. Siyempre, tayo lang din sa Canada. Alaan, pisto kayo. Mala, ang tugaw tanan na. Wananang. Kanya, mga tayo? Agkararag tayo pingaw mo na. Sige, sige nga rin ti mangita ulo iti kararagilisa. Wanangkal. At kidam tayo nga, Rod. O sige, mangan tayo nga rodad. Sige. Magustak una, iya may sapas at ikararag mo, Elisa. Anya ti magustom alin niya dahi akararag ko, Uncle. Di ko na mapakawan ti Diyos na kiti basol mi. Nakasi ti pamakawan mi iti basol na kiti nakabasol ka na kami. Nagmayat na kararag. Agyaman hata na gustuhan niyo dahi akararag ko, Uncle. Aglalo no buyo kami ti aramid. Saan ngagpating ka kuma? Iti sa ulaan. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Uncle Dominic? Ore siyak. Kasla, jak mapugtuan, no? Nya ti kayat mo nga ibuksilan, Dominic. Tapno saan kayo ngagpugpug to? Ay ba akong ti may sapay sa ngailig? Anya? At dapat may sa nga ilim, Uncle? Itala ang amadlaw ko. Upat ti plato dito'y lamisaan nga yan tayo. Wan nga, Rod. Kan upat matibaso. Kan upat apares a kutsara kan tinidor. Sino pa'y ti nga ilim, Dominic? Kan sa dino ti ayan na. Pamain na dyan. Asino, Uncle? Oh, nandaitan. Siya, Elisa. Ha? Jorin? Nakapagsarita nga ta itanda Jorin kan Elisa. Oh, ni Shasha. Isa na ito yung mawawag. Hello, Shasha. Uncle Victor, pasensya kayo kuman. Noda kayo tinawaga. Saan ko mat kami na makontak sa cellphone ni Jorin? Anda ka di bagam kini Jorin, iha. Adala ko matamagat kan ko na, Uncle. Ada ka di dito ba na yun? Ma. Panya nga tati ipagat. Please man, Uncle. No, adda dita ni Jorin. Kasalita ko mabiit. Pasensya ka ni iha. Awan ni Jorin dito'y balay. Ha? Napanan na nga rod, Uncle. Saan ko nga mo? Tanimat nagpakada. Nagulbudak man. Ay, sayang. Kunat mata dita. Sige, Uncle. Baliwag ka na tanga rod, ang tiwawag. Sige nga Rodiha, bye. Saan ang mabalin ang maamuan na anak isinarak ni Jorin kan ni Elisa? Di amukat saan asikat may sa asa nga ilin, Uncle Dominic, ha? Oh. Abay. Timakder ka mata ni Lisa. Agawid ako, Uncle. Ore siyak, umayak matan.
Aguray kayo. Sangkay nga gawid, Auntie Criselda. Elisa. No agok out kayo, iti pa ng rambak ko iti kasangay ko. Nasaysayat nga glilin ni patayon nga gagayam, Criselda. Elisa. Anya? Uncle Dominic? Inaramit ko man da ito eh. Kahit ko lang nga kakapya kayo. Kagurak ni Jorin, Uncle. Gaputadakkel ti pasol na kanya. Nalipatam ka din, ginapinta sa paset ti kararag mo itay, Elisa. Kunam itay, pakawanan ko mati Diyos dagiti basbasol tayo. Akasmat iti pamakawan tayo iti basol, dagiti nakabasol kada tayo. Kat, imbagak, saan ko mangagpating kalaang iti sao, Elisa? Ko, Uncle. O sige, no di mapakawan ni Jorin. Criselda, Elisa. Namaya kayo na rumari di restaurant. Bapang kayon, lipatan niyo matan ti panagpapagayam tayo. Dominic, saan na kam kumalaksidan apagayam mo? Uncle. Amoy yung tiyak magustuhan ti tao managpamarang. Napadasa konti na kailangan iti kasyat tao. Ngayon tinang ipay kanya kiti nakarwasan. Elisa. Awan ti mabalin ko, no di nak mapakawan. Kuno di yun ang ganti palawag ko kada kayo. In kayo nga rodan kininanang mo. Sige, rumor kayo, Criselda. Elisa. Nanang, abe nagsubli kayo dito gawin mo. Si kalatan ti rumuar no kagurgura nak unay. Elisa. Ko. Sa anak mo tinarumar. Anya ti kayo tasawan, di pa nagsubliyo kadagiti tugayo, Criselda. Elisa. Di mi kayat akagura na kami, Dominic. Iso nakasagana kamin adumngag ka ni Elisa. Noan niya dagiti nasken nga ipalawag na kada kami. Agyaman ak Auntie Criselda. Elisa. No ikandak matlaang iti gundaway kung agpalawag kada kayo. Sige, ibagamon rin. Noan niya dagiti nasken nga ipalawag mo kada kami. Juan Elisa. Dumngag kayo nga rod. Tarugyakon ti agistorya kada kayo. Daytoy matirigat na doawan ni Elisa. Tawa nagsumbat iti awag na sa ti kliyente. Hello! Oh, si kamot gaya, Mr. Aginuas. No, di ka madanagan. Tainton malaman ti panagi-deliver dagiti tao ka dagiti materyales sa kasapulan nyo. Awan, sigurado. Oh, sige, kasta pa, Mr. Aginuas. Bye. Ba't ka man ang awag? Sino man katrito eh? Tila bagpal ka ng palubos iti panaglangan ni Elisa. Hello? Hello, Auntie Juna. Oh, ano siya? Si Kabot Gaya, Miha. Apay, nakaawag ka? Auntie, ada ka dito sa opisina yung ni Jorin? Awan. Iso nga di balay ti umawagam, ta sigurado nga ta ichay. Awan iti balay yung auntie. Imawag ak ija, ikat ni Uncle Victor tinakasarita. Anya, napanan na ka no? Saan nga mo ni Uncle Victor? Ngamin, saan ka na nagpakada? Anya? Sa di naman nga tanti napanan na. Tiyan mo kat na pandito opisina yung auntie. Iso ngay mawag ka. Saan ngay may dito? Ang may amtawag ak. Kat no maamwak no sa dino tayan na, yawag ko adagos kan ka. Criselda. Elisa. Itala nang ngagyon ti side ni Jorin.
Mabalin yun akad ngan no nakabasol rin saan. Tamo yun, tikinapod na. Ay, kwa, Dominic. Ita, Elisa. Asino kada kayo itati at daan basol? Ha? Apay adi ka makasungbat. Sungbatan ti sa lutsud ko. Asino ti adda basol na? Siyak tinakabasolan kini Jorin, Uncle Dominic. Nasaya at tamo. Katsika Crisilda. Ada ka di basol kada kayo ni Jorin? Awan, Dominic. Nasaya at. Ngem hosto tay ko na ni Elisa. Da kayo ti adda basol na kinkwana. Anya. Gapo iti panang ipapanyo nga inulbudan na kayo. Nga oray saan mat. Kinidngan nyo at agos. Jorin, pakawanan na kuma. Elisa. Si kanti dumawdawat iti pamakawan. Gaputapod na nakabasulakan ka. Tainatap ko nga inulbutan na kat ginura ka. Iso, pakawanan na kuma. Elisa. Agyamanak ta nalawlawagan matlaang ti panunot mo. Kat si dada anak amang pakawan kim ka. Agyaman ang Jorin. Oray siyak. Pakawanan na kumamat, Jorin. Kasdaman di ko na. Mayat tanalawlawaganan ti tunggal may sa kada kayo. Ket itay pailaan nga gururay ti taron. Isu amangan tayon. Kumusta nga tantipan nakisarita ni Jorin kada Elisa kan Criselda? Napakawanda nga tamat lang ti anak ko. Umawawag ni Chona. Hello, honey. Hello, Victor. Ni Jorin, sa nino tayo na? Kuha, honey. Sa dino tayo na, pwede ka sumugbat. Awan dito yung balay. Iso nga rod, ang makawan dito. Sa dino tinapanan na. Kuha. Pagsalsalod-sudan ka, Victor. Kunak sa dino tayo na, tulang ka din. Yaka mo, honey. Salbag! Saan ka di ba nagpakada? Victor, kasalsalita ka! Kuha, honey. Awa na kami nitay dito yung balay, idirimwar ti anak ta. Kadday sing kadberda. Iso na kumana, di nagpakadaan na. Awan damat ditoy. Napan nakitsenda ni Ising. Katlayran ranamat nga adda napataga ginatang ni Berta iti Tiangge. Aniya? Wan, honey. Iso asaan na nakapagbakada kada kami ti anak ta. Intol sumapat. Iba ka, mawawagan ni Shasha. Sige. Mayam ta ibagak to kan na. Bareng no kayat na nga awagan ni Shasha. Nabsugak, Uncle. Uray siyak. Agpapada tayo anabsog. Ket ulitak man ang timang kablaw kan kay tinaragsak apa nagkasangay mo, Dominic. Agyaman ako na kada kayo atalo. Tapinat ganyo ti awis ko. Agyamanak mo, Uncle. Tasi ka tinagbalin abagnos ti panagkakapyami. Kas nangagpaisuan kan. Kat gapoy ti panagkapyami ka ni Jorin. Kaslada na swat apuri si ti barugong ko. Unay detan. Kaskala dumadani mo ten. Ala, maragsakan na. Tanagkapya kay mo't langin. Adapay kong akidawak kada kayo, Auntie Criselda. Anya dayta? Kidawak ko makada kayo, Auntie. Asa andak ko maapangdan. No umay ko pasyaran ni Elisa Ijibalayo. Please, Auntie. Itata nakikapyan ni Elisa kanya. Kat umayak to kumamanan Ijibalayo.
Apay nga ta adimat laang nga sumangpet ni Jorin. Jakmat maawagan ti cellphone na. Ni Jorin. Isumday tandim ka. Dad, good news. Nagsaya atan nung naimbagada magtinisangpat mo, iho. Wan dad, nagpakawan matlang kanyak da Auntie Criselda kan ni Elisa. Apay nga isuda tinagkid daw iti pamakawan. E din to tas sikati bagbagada nakabasol kadakwada. Itayin lawlawag ko ti amin. Kat nautob da matlaang nga awan basol ko. Kan inabin da nga isuda ti akin basol dad. Anya? Wan dad, gapo iti panangipato da nga inulbudak ida. Nang nangruna kin Elisa. Nga isut puon tinangguraan da kanyak dad. Lukas ta, nagkakapya kayo matlaang iho. Wan dad, kat nakaragrag sakak unay. Ngam iso na laan, tasaan asinong batan ni Auntie Criselda, ti may sa akid daw ko kinkwana. Anyamat deta akid daw mo ko na iho. Kinid daw ko ano mabalin. Kat saan nakaparitan ni Auntie Criselda amang pasyal kin Elisa idibalayda. Anya? Malidayanak dad. Tasaan asinong batan ni Auntie Criselda, dayjay akid daw ko. Kaya't nasawan. Nung may papan iti panagrayom ka ni Elisa, saan ka welcome iti balayda? Oray sa anak a welcome dad. Kat inak tulat tapasyaran idjay balayda ni Elisa. Iho, Saan kong isuko ti panagayat ko kini Elisa dad? Nanang, apay asaan nyo sinumbatan ita ni Jurin? Panggapitikid daw na kada kayo. Tadi mo ka di pa'y maawatan? Tijak pa ng sungbat itikid daw na. Di yung kadikayat niya ituloy ni Jurin, ti panagrayo na kanya. Wen, tadyak kayat amasaktan kan tulaang anak. Nanang, Saan agaputan na amuan tangawan basol ni Jorin? Nawayalatan nga agrayo kan ka. ngam, kasano no may tulatan ni Jurin dito balay? Bareng, no naawatan na. At tijak pa ng sungbat itikid daw na. Katsanan nga umumay. Panagkunakat, umay tulata day jay nanang. Anya? Kat, inton umay. Kasanon, nanang. Kulak na blins pa yawan kayam sorry. Anya nga tati ibaga ni Shasha. Tako na ni daddy nga imawag itay awanak. Tinasayaat. Kat awagak kat amwak no anya ti ibaga na. Barang sungbatan na ti awag ko. Anday ta. Agringan ti cellphone na. Hello, Jurin? Shasha. Imawag ka kano itay dito balay. Anya ka dito ibaga. Kaya't ko lang na sa nagsudan, Jurin. No, nakapag-desisyon kan. Maipapan iti bagbagak nga outing tayo, inton malpas ti graduation mo. Ha? Kuha Shasha. Patgam ka di matlaing tikit daw ko, Jurin. Hello? Abay, di nagsumbatan. Jak sungsumbatan. Makaamuditan.
Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hello, Shasha. Hello. Inidap na ti cellphone na. Nakaguran sa amatan iti saan ko pa ng sungbat adagos iti saludsod na itay. No kayat ko wino saan. Tisingasing ng outing mi inton lip pasti graduation ko. Jorin, ati na di kinasarita mo iti cellphone mo itay. Ni Shasha, mami. Iso si mawag, wano si ka atin ang kontakan ko na. Siyak, mami. Tada sinaludsod ko. Noan niya ti iwagaan ako maitay mawag dito balay. Anya nga rutin baga ni Shasha? Dinamag na no kaya't kumatla ang tisingasing ng outing mi inton lip pasti graduation ko, mami. Anya nga rutin sungbat mo? Saan ko nasumbatan, mami? Iso nga nagpasugnod sa kat inidap ng ti cellphone na. Anya? Ay, sana mabali na makagura man na ni Shasha, Awan mabalin ko, no makagura man kanyak, mami. Awagam, ay wam ni Shasha. Anya? Saan nga ubing ni Shasha? Tapno ay ayok mo kasdi agumura, mami. Takayat mo nga rod, aguraan na ka, itinapaot. Diyak kaya't nga awagan ni Shasha, mami. Bayan yun, no gumura kanyak. Nay, apa may kulkulan ka anak ka? Gaputa sakbay anagsina kami kada Jorin itay tatang. Ada kinid daw na. Anya, tikinid daw na. Kinid daw na. Nga mabalin. Saan ko aparitan no may napasyaran ni Elisa? Anya nga roting sungbat mo. Saan ko sinumbatan? Anya, sa apay. Gaputa jak kayat nga ituloy na latatiag daton kan ni Elisa. Apay, din to ta nagkakapya kayo matay. Oray tatang. Mabuta na no maamuan ni Chon ang agar-aram kan ni Elisa. Una, gabkasano no may tulatan ni Jorain. Alangan mo't apagtalawam. Day tangarod ti parikot ko. No anya ti aram idek no kas pangarigan ta umay. Kesilda, no umay agpasya ni Jorain. Kahit saan ka kung mga agbalin abastos kay Kuana. Tatang, No nasaya at laki niti sa sangbay na. Kahit awan rason na di mo respetaran, anak ko. Oh, Chona. Papanamayak at malaman. mapa nakijayan ni Shasha. Oh, apa ay? Napagurat ti anak ta. Iso amapan ko kasarita. Anya aga po? Inawagan ti anak ta kat sinalunsod na kano no anyat ibagana. Tapay niya mawag itay. Anya nga ron tinapasamak? Ay, jay. Sinalunsod ka no ni Shasha. No kaya't matlaan ti anak ta ti panagauting danto inton malpas ti graduation na. Ket? Anya ti sungbat ni Jorin? Nailabag ka no iti salunsod kan kwa na ni Shasha. Kat saan na anasumbatan na dagos. Katay jay. Gimuran sa kat inidap na ti cellphone na. Unay matan. Gimura dagusan. Iso nga ro, damapan ko kasarita tayo ay work. Kat kasarita mo ti anak mo. Ta dumawat iti dispensa ken ni Shasha. Anya ka diti bagam. May ka diti balay. Oray no malaman, Crisilda. Ay, mariribo ka nak ngamin ijay na ibaga itay ni Jorin.
Di ko na nga may nantumot lapasyaran ni Elisa. Wan, anya ti aramidak. Di pa bus uyam nga umay. Nyakan tayo. Nyat problema dita. Wan angam, kasanon no maamuan ti inana. Kat ti anak kunto ti agikaro. Saan mo nga minapambanunutin day tata saan pa yan napasamak, Crisilda? Mabuti nga klaang. Gapot na amok no kasanungag pungtot ni Chona. Apay, namnamaam nga ipalubos ni Jorina dangran na di anak mo. Apay, kanayon na mabantayan. Agpapanpay. Saan ka kumawunay ng agdandanag, Crisilda? Sana may kariti anak ko kani Jorin. Apay nga rod, akinayat ni Chona ni Victor, edinto, tasan mo tabak nang. Oh, Dominic, nusan man akay ni Chona ti anak mo? Sana day ta tirason, day ta kinakurapay na. anya nga rod. Gapo siguro, ta ex-boyfriend mo idi ni Victor. Ket di na kayat, asikatag balin nga abalayan na. Ang natalinanan. Sumip ngatan nga. Awan matlangan. Ah. Ni Jorin ti umaw-awak. Hello, Jorin? Agyaman nakta sinong batang matlang ti awag ko, Elisa. Nakaawag ka, Mat? Kahit kung ipakamo, pasyaran kanto dita balayo into rabi. Anya? Umay ka titi balay? Oray no di na sinong batan idi ni nanang mo. Kat umayak tulad ta. Taad na nasisita nga ibagaking ka. Dito'y latan cellphone ko iti pangibagaam. May mayat matlaang na personal nga ibagakin ka. Iso nga umayak into rabi. Jorin? Nay, apay nga itaka lang anak ko. Agsip ko tayo. Sa dino ayat tinapanap. Naggapuak iti balay da Dominic tatang. Adanapan ko inyuman kan ko ana. Anyat inyo man mo, kini Dominic. May panggapi tinaibaga ni Jorin. No may nantumanan pasyaran ti apo ko yo tatang. Kunakmet king ka, apabus uyam latan ni Jorain. Agpada kayo kan ni Dominic tatang. Gaputa saan anasaya at abogawang ti tao nga umay dito'y malay. Ay, aging gaita. Saan ko pa'y nga amo ti aramid no umay ni Jorin? Ibagbagak lang nga rudan ti aramidam apasang bayam no umay. Di mo kong mabastusan no ada umay asa nga ilay. Crisilda. Dad, ada pa panakinton rabi. O, sa dino man ang iho? Inak iji balay da Elisa. Dada inak ibagakin ko ana, Dad. Iho, no anyaman dayta ibagamlatan iti telepono, wano iti cellphone. Kaya't ko personal nga ibagakin ko ana, Dad. May papanitian niya. May papanitiayat mo. Saan, Dad? Sa Bali. Anya nga rod? Mabalin ka di ama mo at iho. Kaya't ko kumamat nga umatindar iti graduation ko, Dad. Anya? Isot inspirasyon ko. Kaya't ko masaksyan ng to kumamat ti panagraduar ko. Jorin, saan ka kadingag pampanunot? Sigurado akong traan tumanan ni Mamim no awisam ni Elisa. Ibagak to kini Mami. Apalubusan na ni Elisa nga umatindar iti graduation ko. Kasla ison ti kapatgan asagot na kanyak iti panagraduar ko, Dad. Anya? Napatag ni Elisa kanyak, Dad. Iso akayat ko nga addan to kumamat iti panagraduar ko.
umay ka ni Jorin inton matamdama. Tidakas. No saan to lagi ti apastrakan ni nanang. Wano saan? Bugkawan na to ako maanaw na makastrakan ni ti balay. Ano nga tati aramita? Ibagak nga takan ko, ana. Oh, Elisa. Apay, adi ka makatalda. Itay pa'y apag na, kaapag na. Ko, nanan. Ada ka di pa'y lang pakariribukam, anak? Kasta nga, Rod. Anya? Imawag ka niya kita ni Jorin. Anya timbaganakan ka. Kunana nga umay ka no dito yung balay inton madamdama. Anya? Tasaan ka di ama kaaw-awat? Nanang pangaasiyo. Saan yun to kumapagtalawan inton umay ta nakababain? Diyak mo. Siyak lakit dito hosta mabainan. No saan to nasayati pa ng sangaili tayo kini Jorin. Napanan ni Jorin ije balay da Elisa. Anya nga ta. Kaya't nga ta ni Elisa ti dumaray iti graduation ni Jorin. Ni Chon, si Magpadan. Anya nga ta ti irason ko no sa lodsoden na tinapanan ni Jorin. Victor, apa yanda ka dito ruan? Sa dino ti papanan ni Jorin ta nasabat kumot? Kuahan eh. Agsao ka. Sungbatam ti salutsod ko. Sa dinot na panan ni Jorin. Imawag ka no di may sa classmate na. Kat, adda ka no nas ka na pagtulagan da iti umadanin a graduation da. Anya nga ta ti pagtulagan da. Dahil iti jak mo. Huwag kayam, kumusta mas tinapanam? Ay, saan ko anay ayaw ni Shasha. Talaga ana sakit tinakamnak ni Jorin. Anya? Katilangan mo ka pangayayo kan kuana. Katiyaan nugot ni Jorin. Asumurot iti outing da. Agdigdigos manan ni Elisa. Papay nga ta. Gapo nga ta, tamo na nga umay ni Jorin. Iswa nagdigos. Adag tok-tok-tok itiri daw. Siguro, ni Jorin daytan. Umaya kon! Naimbag araba iyo, Auntie Criselda. Agmano ak. Ay, salwadan na ka kumati Diyos. Sige, sumrak ka. Agyaman ak, Auntie. Anya ka di tigagaram, Jorin. Kuha, Auntie. Ada ko may baga kini Elisa. Sa dino ka dito ayan na. Ada iti banyo, madamag agdigdigos. Kasta ka di, Auntie. Sige, urayak latan. Panggap ka di iti panagdaton mo ti anak ko. Ti rason anak ka umay ka manan, Jorin. Saan, Auntie? Ada sa baling ibagaking kuha na. Mabalin ka di amam mo ak. Total ka saan mat apanggap kan ayat akas iti kunam. Kuha, Auntie. Awisok to ko ma. Iti graduation ko. Anya? Katsak, di nakadimat awisan, Jorin. Nasaysayat man na, Auntie. No adda kayo adwa kini Elisa. Tanam na maag nga ta, nga i-welcome na kami ni Mamim. No umay kaming to iti anak ko. Kasaritak to ni Mami, Auntie. Saanan? Agaw ko lang kan ka itay-tay kunak nga umayak mat. No di yun to kayat ti umay. Kat palubusan yun to kung mga rod ni Elisa, Auntie. Ti problema kat ni Mamim. Ang mga numadadaal to laang ti aldaw na.
Saan nga tamot, auntie? Jorin, amok unay ni mamim. Isuasan mo kuman nga awisan ti anak ko. Jurin? Ah, ni Elisa. Isunday ito man sa dagkadata, auntie. Sige, agsarita kayo nga rod ka ni Elisa. Tayo nakaginaw. Honey, sabihin, mapeng handa ka pelang dito veranda. Or orayat ni Jurin. Amangan rabiin to na sumangpet. Hinta maturugan. Sana ko't lang makaturog no saan ko ang mapasangpot di anak ko. Kung ang amangan no adada ka sa mapasamak ka no mapuyatan ka. Saan ka madanagan? Madamot maintenance ko. Lujak mapasangpot di anak ta no kasterabi. Malagip ko, tinaunang anak ta na pukaw. Diya kaya ta mapasamak ti kasta. Kan ni Jorin. Iso asana ka makaturog. Sa bagay, saan ka mababalaw? Tanapukawan ta iti may isang anak. Agraduar to ni Jorin. Nga maging kay ta. Santa pa nga mo no anya talaga tinapasamak. Iti inauna nga anak ta. Saan ta kuman alagipan dahil di Maria Socorro? Agsakit lang kinakanta. Apay kit dinasaan ko alagipon? Idin tutasaan mo't anapanagnakan no natayan ti anak ta. Jak tumalipatan, daputan napatag ti anak ko. No saan na napatagkan ka? Boy anak lang. Kat sabay la ko ba? Tas ibibiyak pa'y. Kat makita tan tumatlan ni Maria Socorro. Jorin, rapiin. Agawid kan. Amang ano sapsapulan da kamanan iti balayo. Saan ka madanaga ni Lisa? Karagpakada aking edad. Anya? No kasta. Amo ni daddy ngay may nagpinasyal. Wan, ngam di ka madanagan. Tasantong nga ibaga ni daddy kini mami. Nga imayak dito'y balayo. Ngam, rapiin. Iso nga agawid ka kuman. Sa anak nga agawid. Aging kaadyak maamuan ti sungbat mo itikid daw ko kin ka Elisa. Anya? Mayat ka kadimot laang. Nga umay iti graduation ko, Elisa. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Makumay kan tumatlang iti graduation ko. Tsaka mo, Jorin. Anya, Ala, nakawid ka kitin. Rapiin. sa anak nga agawid. Aging kaadyak maamuan ti sungbat mo. Nupat gam ti awis ko wino saan. Anya? Ngam, Jorin. No kasapulan nga orayak ti sungbat mo aging katbigat. Aramidak. Ngam. Kayag mo ka di? Ama kaungat ni nanang? Anya, Naglagi pa. Napilpilit lang ni nanang anang pasangbaykan ka dito balay. ibagam ngamin ti desisyon mo. Kat pang-asim. Patgam ko mati awis ko. Anya ka lakit din aya. Sige malangan. Umayak to into naggraduar ka. Agpaiso, Elisa. Agyamanak. Binaragsak nak iti daytang imbagam. Sige agawid ka nga Ruden. Amang ano, makaungat mi nanang. Alahan Jorin. Uwan, Elisa. Agawid akon. Kat agyamanak na umay kan tumutlaang iti graduation ko.
man no umyanan ni Jorin dito'y balay, Elisa. Nanang, Ngamno kasta ko matirantana. Bugawak. nanang, amo ni Jorin dagiti limitasyon na. Iso saan arong bang aramidin yung tikasta? Tanya ti orasan. Dandanin tumanga iti rabi eh. Pasensya kayo lakuman, nanang. Uwan ngam inramraman da ko na napuyatan. Abay nga minadi kay pailanapan naturog. Gaputadyak kayat nga abutan na kayo ti inggat bigat nga agsarsarita ka ni Jorin. Saan da kam kumamot nga strikton kini Jorin, nanang? Anak, tay ko na akon. Nurantam nga aklonan ti ayat ni Jorin. Panunutam ko may ti maminribo. Tapno awan to ti pagbabawyam iti masangwanan. Di ka agtanag, nanang. May pangkaplang iti graduation ni Jorin tinapagsaritaan mi. Saan aga po iti panagayat na kanya? Imposible. Dayjay, akinabayag ti panagsarita yo. Saan naman laan na dakamat ti panagaram na kan ka? Saan, nanang? Tatinururay na kanya? Kat ti panagwan ko iti awis na adumarayak to iti graduation na. Kayat mo asawan. Impasigurado mon ti dadaray mon to iti graduation na. Wan, nanang. Apay nga impasigurado, di mo man lain nyo man kanya. Nasaan ka di pa'y ayuman ko kada kayo, nanang? Kat, no saan kanto nga ron na palubusan? Nanang, adan nakam ko. Iso ang nagdesisyon na kletan. Ama panak to iti graduation na. Pangaasiyo, di ta kumamat pawilan. Tanam na maam nga ta, amaragsakan to ni Chona no makita na ka. Awan di tiyang ko, no kaguranak man ni Ma'am Chona. Tinapatag, kat matumpal ko ti baka kinichurin. Elisa, tanagbalin ka di matan anapatagkan ka ni Jorin. Ha? Apay kat namatan ti pagpagayo, nanang. Gaputa madlaw ko. Kasla at damat tan rumus-rosing apanagayat mo kan ni Jorin. Pauna yan ni Mami. Inturog ng matlatan iti sopa dito'y salas. Kan nakaon pa iti TV. Awanan ti mabuya. Mami. Mami. Agrain kayo. Ing kayon iti silidyo kini Daddy. Jorin, ada ka niho? Siguro, naimasan nyo man ang tinagbuya. Tanakaon pa ilang ti TV. Ay, huwan nga pa iso. Awanan ti mabuya. Iso nga, inidap ko. Mapan kayo niti silidyo. Nagpalabasak lang mat iti oras, iti panagbuyak. Ngam kinapudno na iho. Si Katigapuna, no apaya nakaturog ako dito salas. Anya? Inururay ka. Aging ka na ilibayak matan. Daytat adat na kada kayo, Mami. Tadiyo kayat ti maturog no mabalin. No didak mapasangpot dito'y balay, no kasto'y arabi. Amo mo ti makagapo. Adamutin ko, no di ka mapasangpot, iho. Mami, Saan ni ngayon limot kan ka, tinapasama kiti day di kapsat mo. Kat saan niya kaya ata mapasamak kan ka tikas jay. sino kumamati mang kidnap kanyak, Mami? Nalipatam ka din, nga da tayo tinangat o pedestal ti kagimungan. Baknang tayo. Saan nga imposible mapasamak? Nga da agturad amang kidnap kan ka. Anya? Waniho. Isana da papanam, agpakada ka ko ba? Kan saan ka agpakpakarabi asumangpot? Kasi ta,
Tumanggan ti Rabi. Aldawan. Alam na imas pa ilang diturog ni John. Bigbigat ng addan awag kanyak ni Criselda. Hello, Criselda. Agyaman ak ta sinong batang matlaang di awag ko, Victor. Adda ka din nasisita nga ibagam. Bigbigat nga mawag ka. Talaga nga anda, Victor. Sige, ibagam. Amom ka di nga imay ni Jorin dito'y balay, idi Rabi. Amok, tanagpakadamat kanyak. Amo ka di mat ni Jonah. Imbagam ka di? Saan? Siya lang ti makambo. Saan mo kumalatag nga ibagbagay di asawang? Tama nga no pagikaruan nanto nga nadyanak ko. Saan ka madanagan? Awan panggap ko amang ibaga ka ni John. Agyaman ak no kasta. Tumangan ti Rabi di nakasangpat ni Jorin. Gaputa inuroray nati panagwan ni Elisa. Iti idalar ay nanto, iti graduation na. Maragsa ka na nga rod unay, idi padamag ti anak ko na pagwan na ni Elisa. Adumar ay ito iti graduation na. Ngam no mabalin. Saan ko akayat nga dumaray ni Elisa? Oh, tapay. Gaputa mga no madadaal to ti aldaw ni Jonah. Anya. Nagimas ti kape. No kastoy amapuyatan da tao. Pero iti danag ni Elisa. Idi imbagak nga oray umyanak iti balida. No di napat gantikid daw ko. Good morning, iho. Good morning, Mami. Sige, agtugaw kayo, tagkapi tayo. Wen, takayat ka matla ka sa Rita. Siya kunti mang karga iti napudot adanam di tabasayo, Mami. Napuyatan ka nga magman, nasapa ka matla na kariig. Wan, Mami. Nagpudot nga makapabangar. Wan, Mami. Anya ti kunayo nga ibagayo kanyak. May papan ka ni siya. Nasakit, tinakamnakan ka, iho. Awan ti mabalin ko no kaluksaw nak, Mami. Iti saan ko apan ang sungbat adagos iti saludsod na kanyak. No kayat ko, wino saan ti mapan iti ibagbaga ng outing mi. Tapno maagasam, ti sakit tinakam na, awagam. Anya ko mati ibagakin ko na, Mami. Di bagam, makasurot kan tumatlang iti outing ayaw awis na ka. Anya? Wadi ho. Tapno saan nga sakit tinakam na ka. Mami, siguradong adon tupay lang ti obrami iti eskwela. Kalpasan ti graduation mi. Iso adyak makapan. Wan, nga kayat mo nga rod, akagurgura na kalatan ni siya. Awan ti mabalin ko, naguraan nak, Mami. Aniya? Ay sana mabalin na di ka makikapya ka ni siya. Oh, Apay ngamin akayat yula unay. Amaya si dagak kini siya, Mami. ulit kanimanan, ha? Gapo, tayo sa tikayat ko nga, ayatem. Lading itak, Mami. Ha? Yung awan ti mariknak nga ayat, iti dayjay a babae. Hello, Griselda. Nakawag ka man. Wan, gapot ang parikutak iti pan nakikapian ni Jorin kan ni Elisa.
Amom Criselda. Mas daawak. Sipod nagamamuta. Kanayon ngagparparikot ka. Sipod pa ini. Oh, Patay may manan ni Jorin dito'y balay iti rabi. Kat aging gana iti tangga ti rabi. ne. Anya timbagana. Imay na inalokoy ni Elisa. Nga umatindar to iti graduation na. Kahit nalokoy na. Wan, kat dahil tamanan di problema. Anya kalakit ting Criselda. Apay pagproblema am dayta. Kaputambok asan ang magustuhan ni Jonah ti ipapanto ti anak ko. Dayta pa iti maysa adilawag nga ugalim Criselda. Una-am dagiti pasamak. Kaputa ang mukon ti ugali ni Jonah. Wen, ammom ngagpaiso. Ngayon pag-ammom laangan, no pumayso na itaad ti panunot mo. Dominic, Saan ka kumaunay ngagbaling nga overacting, Criselda? Amangan, no adang agproblema ka iti dayta ngar aramidem, ken makaala ka pay iti sakit mo. Jorin, iho. Ang problema lang unay ni Mamim iti saan anasaya at alin na ngayon ken ni Shasha. Anya nga ron ti kayat yung aramidak, Dad. Awagam ni Shasha. Kat ay-aywa. Anya? Jak kayat, Dad. Saan mo kumamat unay apasaktan tirik na ni Shasha? May mayat no kagurguran ak unay, Dad. Tapno di unay maidagkat ti bagi na kanyak. Saan anasaya at tikasta? Kan may sa... Ni Mamim ti kalaban mo. No di mo kasarhita ni Shasha. Iso nga awagam kat ay-aywag. Hello, Jorin. Agyaman ta sinong batang matlang ti awag ko siya. Anya ka ti bagam. Kuna ni Mami, ano sakit ka no tinaka mo kanya? Gaputa, ipakpakita makaslawa na pulos ti patag ko ken ka, Jorin. Siya. Okay. Ibagamon ti kayat mong ibaga. Katni, agrobrobuatak. Ada papanak. Sa dino, Di mong salubsuden. Tadid mong tumutlaan kayat nga agpakuyog akken ka. siya. Pasensya ka lang kuman. Nujak makasurot iti outing nga iyo awis mo kanya. Apay ngamin. Adon to pay lang ti asikas sa media eskwelahan. Kalpasan ti graduation ko. Oh. Okay. Saan ko nga ipilit? Tahad di ka maten matuloy kadagiti ka kaduha, no di ka umay. Anya? Kat apay na diyo ituloy. Jurin, awan tumat lang tigan-ganas tagpasyar na saan ka akakuyog. Pasensya ka kuman siya. Nung natitoy lang asidag ti pagpasyaran tayo. Kat ipasigurado ang makaumaya. Ha? Agpay so? Wen, tapos saan ka nga gumura kanya? Oh, sige. Kumita ak nga rod iti lugar na pinta sa papanan tayo. Victor, ang problema una yan ni ex mo gapoy ti anak mo. Oh, tapay. Gapoy ti panangawis ni Jorin kini Elisa. Iti maside ka na graduation na. Maragsakan ngamin unay ti anak ko. No addan tumat ko man ni Elisa inton agradwar. Ngem, ti saludsod. Kahit nga tati asawa madumar ay ni Elisa.
Sigurado asan? Dahil tati pagdanagan ni Criselda. Amangan no mapabainan tulang ti anak na. Pag nangarod tinasaya at amaaramid. Kasaritan ni Jorin ti inana. Ipakam muna nga umay ni Elisa. Ita, tanakikapyan kanyak ni Jurin. Ituloy ko ti planok amang regalo kan kwa na indot graduation na. Pampanonotek, tinabalor nga irigalo. Tapno, mabainton asaan amang pagusto kadagiti kayak ko. Anya nga ta tinapintar nga regalo kan kwa na. Oh! Amokon! Wala! Abay kiti nakaan. Regalo ken kuana ti modelo a kotse. Hello, Shasha, iha? Nag-aawag ka ba? Ate, good news! Tikayat ko ang maamuan Diyos. Anya na ita. Imawag ka net ni Jorin. Nakikapya ka niya. Oh. Nagsaya atin do kasta, iha? Well, auntie, kaya't kapunta dandan ti graduation na. Andan to sorpresa ken kuana. Oh. Anya mo na ita surpresa biti anak ko, iha. Sorry, auntie. Ngamjak mabalin nga ibaga ka na kayo. Maamuan yung tulata. Inton tumanon ti kaaldawan ti graduation ti anak yun. Ala, agura ayak nga rod ba, iha? Jorin, iho. Adda singasing ni Dominic may papaniti panangawis mo kan Elisa inton agradwar ka. Anya ti singasing na, Dad. Kunan ha nga itata na sa papay. Masapol nga ipakaamumol kin ni Mamim. Nga umay to inton graduation mo. Dad, Oo, apa saan ka makasungkat? Di mo kunaan nga awan plano mamangibaga kin Mamim. Iti ay ito ni Elisa iti graduation mo. adda, Dad. Tet, bayan nyo. Ta ibagakton kinkwana. Agyaman nak, tada kayon, Mami. Juan, saan kami na nag-overtime kini Elisa di opisina ta? Mabandog kami mat. Oh, apay, kaslay uray nak. Anday bagam? Adda, Mami. O sige, ibagam marudan. Ibagamon sakbay ama pa na akpelas. Mami, dandanin ti graduation ko. Kat kayat ko nga umay to kumamat ni Elisa. Aniya? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mami, mabalin kay ka di akasarita. Sure, iho. Sige, ibagam marudan na niya dayta. Sakto mapanagsuka. Mami, dandanin ti graduation ko. Kat kayat ko nga adan to kumamat ni Elisa. Aniya? Kayat ko ang maimatangan ni Elisa iti panangawat ko iti diplomak nami. Oh, sino kumamot na dyan nga Elisa iti biyag mo? Tapno umay na atendaran ti graduation mo. Pagayam ko, Mami. Pagayam ka nila, di bang ibilbilangam kan ko ana? Wenno agayat kan sa ni Elisa. Mami,
Sumbatab ti salutsod ko. Mami, saan ko mga isot ipagsubangan tayo? Oh ha, jak kayat nga may ni-Elisa iti graduation mo. Itian niya aga po, mami. Kaputa adon to ti paramid ko kan kuana iti opisina. Adon trabaho na. Anya? Ulit ka. Awan ti pakaseknad ni Elisa kan ka. Iso asa na rumba nga may pailangan itong graduation mo. Pues, no paritan nyo ni Elisa nga umay inton graduation ko. Katrumbang mat aparitan nyo nga rod ni Shasha nga umay tumat, mami. Anya, tapay ko maparitak ni Shasha. Gaputa uray iso. Kat saan tayo mat akabagyan. Anya, Awagak to ni Shasha. Ta ibagak asaan tumat nga umay iti graduation ko. di mo paritan ni Shasha nga mo ito iti graduation mo. No paritan nyo nga umay ni Elisa, mami. Kat paritak mat nga umay ni Shasha. Kani, napanan ni Jorin. Jakan mo. Oh, di mo sinaludsod no napanan na. Idinto ta nagsarita kay matitay. Takasano ko masalud-suda kat nagsubang kami manan. Anya ka di manan ayat nagsinubangan nyo nga agina. Tanggap ka ni Elisa. Agasam. Kaya't nanto ka no nga ayaban itong graduation na. Awan dakas na no kayat na nga ayaban. Jak harod kayat. Apay. Kaputa ang mga namadismayan tumanan ni Shasha no makita na ni Elisa. Apay anay ibagam ti kasta. Pas kalaw binagdamag-adamag ti apay. Yan adanan tumanan angay kanta importansya ni Elisa. Di mo ka di amo dayta, Victor. Di ka pampanunot, awad na ka mo. No kasta, lapdam ni Elisa nga umay. Di ka di makaaw-awat, Victor. Kasta ti turong, ti saritak itay pailaang. Unton ka. Sige, tapno awanan problema. Pabos uyam tulatan ni Elisa. Aniya. Anya di ko namjurin. Nagsubang kayo manan kini mami. Uwan lang ka. Jack mawawatan. Anya kayo a pamilya. Agparikot ni Victor, awagan na. Agparikot ni Jonah, awagan na. Agparikot ka, awagan na. Istoryain nyo ti biyagyo kanya. Anya ka di tinagsubangan nyo manan. Panggap iti singasing yo. Apa nang ipakaamukon kini mami. Nga umay tumat ni Elisa iti graduation ko, uncle. Anya. Kunana adi na kayat nga umay to ni Elisa. Anya mo tinsungbat mo kini mami. Imbagak nga no pangdan na ni Elisa. Katlapdak mat ni Shasha nga umay, uncle. Wow. Naibagam tikas pa. Uwan, uncle. Masaya. Tanay turid mo ngayong bagareta. Tapno at damot panunutan ti ina. Hello? Iha? Hello, Auntie. Ada ko makayat ko sa lugsoden kada kayo. Anya dayta? Anya ka diti paborito a kolor ni Julin? Nalabaga. Apay ka di? Oh. May ibaban namin na iti ibagbaga ka sorpresa para kan kuana. Anya nga min ayati surpresam kan kuana. Kulit mo yan, ti. Diyak mabalin nga ibaga kada kayo. Ngam, maamuan niyo tumatang. Ah? Kasta ka di? O sige, tay ko dakon. Urayak nga rod na anyamot na ita a surpresam, iha.
dagiti ka sa pula na pirma niyo a papeles itangaan daw. Oh, sige. Di sumlatan. Madamdaman to na pirma at dagita. Uwan, ma'am. Mabitlaan. Ah? Ada ka di pa ibagayo, ma'am? Adaman laan sa lunsutak. Kat sapay lako ba? Tasong batam, itipudno. Anya day ta, ma'am? Pudno ka di nga inawis na kadti anak ko para ito madani na graduation na. Uwan, ma'am. Oh, imbagam ka din. Nga umay kan tumat. Imbagam nga atin daram tumat ti graduation na. Uwan, ma'am. Taapay nga imbagam ti kasta. Idin to ta nakaadado o ti trabaho ti opisina. Overtime magtulat ta ti sumaro no apikat, ma'am. Tikat daras mo nga man anugot na anyaman ti ibagakan ka ti anak ko. Saan nyo ka di akayat na umayak, ma'am? Talaga asaan ko akaya? Saan mata narigat akasarsarita, ma'am? Anya ti kayat mo asawa? Uray nagbuhan ako ni ti anak yo. Kat awagak to. Ta ibabawi konti dadaray kunto iti graduation na. Ma'am Chona. Hello, Elisa. Nakahawag ka man. Ada ka di bagam? Ada. Gabot ang kinasarita na ti Mami. Panggapit ti panang imbitar mo kanya ti umadani na graduation mo. Ha? Anya timbaga nakin ka, Elisa. Kuna na saan na kaya adumarayak to itong graduation mo. Anya? Naibaga ni Mami ti kastakin ka? Juan, iso asaan na to na dumarayan itong graduation mo. Please. Saan ka kung mga agbabawi nga umay, Elisa? Ngam, Jorin, saan akayat ni Mami ti dadaray ko? Anya? Inaramid latta ni Mami. Tisan ko akayat. Pues, aramidak mo't tisaan na akayat nga aramidak. Yurin! Nakaskas taaw ka, iho. Lagbak ng kaumin inom ka di sangot isto. Napay. Gaputa maluksawak unay kini Mami Uncle. Tapay manan. Sige, agtugaw kayo pa Uncle. Taibagak no anya tiga po na. Oh, sige. Sige, nag-istorya ka. Kinasarita ka no ni Mami ni Elisa Uncle. Abe, anya timbaga na. Imbaga na ka no. Adi na kayat nga umay to ni Elisa iti graduation ko Uncle. Niya. Naibaga ni Chona na itake ni Elisa? Uwan, kat maluksawak unay. Ay, nay, huay. Ops, nasan mo, nay? Mga napapartag ka. Kayat ko talaga ti mabartag Uncle. Tapno maibagak tumat kini Sasha. Asaan tumat nga umay iti graduation ko. No aramidem na ita. Sigurado nga gapa kayo itinam. Uray, Uncle. Saan ko akabutan ni Mami? No siyak ti mapasuron na. Relax, Jorin. O sige, lipatin pala data problema tayo tuloy takit di, taginom. Tatang, apay akas
anak dyan ni Elisa. Itay simbang pat, nagdirdiritso ni Tisilid na. Kaslada nga ron problema na. Anya nga tati parikot na. Itay na pang kusinuko ni di opisina ta. Kahit saan na nagsasao. Anya nga taman ti parikot na. Uno, inungtan nga ta ni Chona. Kinasaya at anak ko. Salod-sudom to. Wan tatang, talaga akasaritak to ni Elisa. Oh, salbag na dya, Churin. Sumangpat tulaan, maungtan man na. Chona, langaman ti makapungpungtot. Talaga makapungtusak. Asino ka diti kapungtot mo? Siya? Saan? Ni Jurin. Sa apay, anya man ang tinagbasulan na ken ka. Kuna ni sing ada ni Jurin ni Jitsyangki ni Mayang iska ang agininom. Anya, naginumanan. Wan, mangibabain kit dia. Mapan kundi inom ti samot ti si istor ako namla na sino tambay dita. Hoston bayam ta. Suko na ki Jitsyang gini manang iska. Saanan? Pinagsublig ni ising ni Jitsyangki ni Manang iska. Imbaga kapagawidan na ni Jurin. Agyaman naktaring mo ka matlangon iti silid mo, anak. Ada ka di bagayo, nanang? Maburbur tiyad kami unay ka ni Lolom. Tay-tay simbangpat ka. Nagdirdiritso ka iti silid mo. Ada ka di parikot mo, anak. Nanang? Oh, nagsandaay ka. Elisa, no anyaman ti pakariribukam. Ibagam ko ma. Imbaga ni Jurin iti inana. Ngayon imbitaran na kiti graduation na, nanang. Anya? Wen, kinasaritan ni Ma'am Chona. Itay dandan ni kami rumar iti opisina. Anya di imbaga na? Imbaga na saan na kahit nga matindarak to inton graduation ni Jurin. Kunak tupay kat. Gaputa sana kahit ni Ma'am Chona nga matindarak. Iso day chay, inawaga ko ni Jurin. Day tate kasayaatan nga inaramid mo, anak. Malas. Nakamalmalas ako. Oh, Jurin. Naibagtanda ka. Talaga malas ka. Nung arak na pagmulmula gatam. Mami, Anya man ang tinagbarta ka? gapo kada kayo, mami. Ah, Iso ang nagbarte ka. Tamalok kasawak, unay kada kayo. salbag ka! Anya ko matikalok sa mo kanya ka? Ti panang iparupayo kini Elisa. Adiyo kayat nga umatindar iti graduation ko. Graduation man na nagpasan ti saritaan dita. Apay, amumod, akinasaritak ni Elisa? Wan, mami. Kat maluksawak unay kada kayo. Sana nga si Kati maluksaw. Nukasano ti panagluksaw mo, nakarkaro pa itinuksaw ko. Ha? Taapay akaluksaw nak, mami. Apay adamagam? Ha? Maluksawak, gapo iti panangawis mo ka ni Elisa. Adi mo man laing bagbaga kanya. Takasano ngamin nga ibagak kada kayo, mami. E dinto taamok mat adiyo kayat nga umatindar ni Elisa. Oh, matlagayam. Kastamot ti kapanunutab. Asaan mo kuman ngayon imbitaran ni Elisa?
Awan ti dakes na, iti panagimbitar ko kinkuha na, mami. Awan nga, paiso. Gabasaan ko nga ron akayat. Pues, gapo iti inaramid yo kini Elisa. Kat aramidak mat kini Sasha. Imbagam day ta kanya kaon. Sa wamanan, Awagak to ni Sasha. Kat ibagak asaan ton nga umay. niya. Di mo aramidan day ta. Aman, mami. Aramidak kini Sasha. Itikas iti inaramid yo kini Elisa. Saan? Di na kam kumay babayin kini dadim. Apay, among matlaang timabain, mami. Sumartagan! Oh, Sige, awaga ko ni Sasha. saan? Di mo aramidan day ta. Pues, no di yu kayat nga aramidak, mami. Kat awagan yu mat ni Elisa. Kat ibabawi yu ti imbagayo kinkwana. Aniya. Bantayan kayo, mami. Oh, Kat no di yu aramidan ti imbagak. Kat awagak mat ni Sasha. saan? Nakababayin tayo kini Sasha no kasta ti aramidam. Pues, awagan yu ni Elisa, mami. Kat ibabawi yu ti imbagayo kinkwana. Aniya! Elisa, anak. Oh, nanang. Agap apura kay wag ni masidag kanya. Ni Jorin, napan ka numanan na ginom. Anya? Wan, kat nalaos ka no ti bartek na nagawid. Ala. Imbag man ta nag-aawid pa balay dangag may maysa. Sinukon ka no ti maysa kadagiti katulong da. Kat iso ti nangiyawid ija balay da. Anya? Una yan ni Jorin. Adda ka no parikot ni Jorin. Siguro. Di pa nang ibabawi kay ti attender ko ti graduation na, nanang. Mabali na kasta. Sige, panawan ka pa dito. Tayo nakman ni kusina. Wan, nanang. Pasensya ka, Jorin. Nung nasakitak man tinaka mo, iti pa nang ibabawig nga umayak to indon graduation mo. Saan namin nakayat ni mami nga umayak? Gusto nga ibabawi ko na. Yung ma'am Jonat yung umuawa. Hello, ma'am? Hello. Agyaman nagtasinong batang ti awag ko, Elisa. Ada ka di. Napatag nga ipagkayo, ma'am Chona. Adda, kat napatagunay na ito eh. Iso adong nagkaanain ba? Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, diyo liwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.